Record nyo yung mga nagpapa-MMR ah. Wala palang autopats. Record. Check record. Paki-on na. Check reg 1 minute. Sige lang. Ten seconds. Check reg. Tara, pasok. Pasok. Bitaw image agad ah. Tara, baby, pasok blue. Ah, wag. Pula tayo, pula. Pasok pula. Angat na. Angat na dito. Dito na Nimrod ah. Angat na. Dito panok. Pula. Pasok pula. Rekta na pa C5. To patanawan. Tulak nyo na patanawan. Tulak nyo na patanawan. Apa ko ah. Ge, tulak nyo. Ge, tulak pa. Huwag kayo magtira balik. Tulak nyo lahat. Ge, pakitulak. Putang ina mo, wala akong nareso. Patayin yung baby na Epes ha. Yung nagpapa-MMR. Ito pa, Archer pa oh. Tara dito macro ko. Pasok pula namatay. C5, 3, pa C4, 3, 2, 1, tara pabirador, pa C5, pa QC. Tulak na. Papa, hindi ako popronta, nagpapa-MMR ako. Sige, tulak nyo. Reapers pa, tulak pa. Wala namamatay. Wala marireso. Sige, pasok pula namatay. Tara, macro ko. Pasok pula. Bitaw MH. Macro ko lang. In 3, 2, 1, tara pabalik. Pa C5, patanawan. C5 tanawan. Tulak nyo na, papa. Tulak nyo na. Wala magtitira balik ha. Tulak nyo na. Tulak. Ge, tulak pa. Reso patay. Palag nyo pa. Pasok pula. Macro ko pa oh. Ito pa Nimrod. Problema. Party. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tara pula. Balik. Palagan nyo to. Pasok pula muna. 3, 2, 1, tara pabalik pa C5, patanawan. Ito na Nimrod ah. 7,
Wala akong bilang yan ha. 3, 2, 1. Tulak na papa. Tulak nyo na. Tulak nyo na. Tulak nyo na. Hello? Tulak nyo na. Tulak na. Tulak na. Tulak na. Tulak na. Tulak nyo. Tulak nyo. Hindi na ako magsasabi ng one up. Tulak nyo na lang yan. Okay, palagpa. Apa ko yung reso ha. Sige, tulak pa hanggang tumabakal. Phoenix base. Tulak nyo pa. Macro pa. Dapa. Dapa. Be. Tara, tulak pa dito. Tumabakal lang ha. Pasok ko lang na matayabol na lang dito. 3, 2, 1. Tara, baba. Nagpula? Tara, macro ko ito. Burat. Pwede na. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Likod pa. Okay, palag pa sa likod. Palag na pa sa likod. Wala mag-opreso ah. Putang ina mo, naka-cancel piece. Tinayawa. Macro pa. Bihin nyo na yan. Bihin nyo problema. Ito pa, Nimrod pa. Pasok pula na matay. Panok na kayo. Panok na. Dito. Angat na kayo dito. Angat na kayo. Hello? Wala pang umaangat. Angat na kayo dito. Angat na panok. Angat na. Hello? Angat na kayo dito. Angat na. Pwede na yan. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Pajiwan. Patanawan ulit. Tulak nyo pa. Reso pa tayo. Sige, problema. Pakibihin na yan. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Sige, palagpa. Phoenix base pa. Oh, macro ko lang. Balik na dito. Reso pa tayo. Dali, remis tayo. 3, 2, 1, tara. To, reverse na. Panok. G1, G2, labas. Ge, panok. Diretso nyo na panok. Panok. Patower po. Pa-DE. Pasok pula na matay. Si diretso ka. Macro ko lang. Pasok pula. Tara, papula tayo. Tara, papula. Balik pula. Balik pula. Bitaw na image. 3, 2, 1, tara. Tumbambakal. Rekta na pa tumbambakal ah. Tumbambakal. Pag wala dyan, rekta na Phoenix base ha. Tumbambakal. Ante, 1 up. Tulak nyo na. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Ako na mag-reso. Puta, nice one. Macro ko lang ha. Pa-Phoenix, Pablo tayo. 3, 2, 1, tara Pablo. Ito na, burat. Ito, doy. Pablo nga tayo eh. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up, tulak nyo pa, aperay, kanan kayo, paling ka pa kanan. Macro ko lang, tito, macro ko lang, palagan nyo, Phoenix base, palagan nyo, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, sige, palag pa, palag nyo pa. Palag pa, pasok blue na matay, punta blue portal. Yung mga buhay, balik tayo dito, Pablo. Balik tayo, Pablo na, yan yun na yan, para isang wave na lang tayo dito. Marami nagpapa-MMR, hello? Pablo, recover tayo, recover. Pasok blue na matay, recover tayo, recover. Pasok blue. 3, ito lang tayo. Manipis tayo ah. Konti lang tayo talaga. Tara, baba na. Palaway. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Akin na to si Teos. Likod pa, Rico. Ano naman, nag-blink ka. Palag pa, oh. Balik kayo portalang blue. Balik portalang blue. Yan pa, likod nyo. Likod pa, Nimrod pa, problema, bihin nyo na agad. Eto pa, Nimrod, itabol na, pwede na portalan. 1 up, 2 up, pasok lang blue ah. Pasok lang blue.
Pasok blue, pasok blue, pasok blue. Dali, angat tayo dito, angat dito, angat dito, angat dito. Angat, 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 angat. Bitaw MH. Pasok blue. Saan yan? Bagong guild. 3, 2, 1, tara baba. Baba tito, baba. Yung mga brawler, pauna na lang tito. Lilikod lang ako ah. Tara pa, aperay tayo, aperay, panok. Aperay, panok. Hindi yun. Aperay, panok, aperay, panok. Abante na panok, abante na panok, abante na panok. Panok ka, panok, panok. Abante na, abante na, abante na. Ito, oh, Phoenix. Andyan yung baby na Epes ah. Puta, Epepan nyo na yan. 1 up, 2 up. Tulak nyo, PSG, tabol. Pasok nyo, pasok nyo, pasok nyo. Pasok nyo dyan, pasok nyo dyan, pasok nyo dyan. O tara panok, tulak nyo na panok, tulak nyo panok. Tulak nyo panok, ya. Tulak nyo panok. Panok pa, panok pa, panok pa, panok pa. Pasok pula namatay ha, pasok pula. Pasok pula, pasok pula, pasok pula, pasok pula. Pasok pula, pasok pula, pasok pula. Ito pa si Tras oh. Si Tras. Pasok pula nga muna tayo, boss. Pula muna tayo, dali. Recover tayo, recover. Dali. Pula, pasok pula. Boss, wala kasama dyan ha. Umatras Ay, ako. bumalik na. Pasok pula. Ba't 3, napatayin 2, yan? 1, tara patawan na. Pasok dito. Dikitan nyo na, tito. Tira-tirahan nyo na, pakiramdaman nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, reso pa tayo. Phoenix, putang, likod pa, Reapers. Putang, ina mo, ako pa nadali. Sige lang, pasok pula namatay, pasok pula. Nakakalima reso pa lang ako, pasok pula. Pasok pula. Wala akong vision dyan, ha? Nasaan na kayo banda, tito? Tara, balik kayo pa QC. Pwede na to pa QC, ha? Sila Araysa, sila Guts. Ulit naman yun. Ito pa, Phoenix naman, yung baby na Epes. Nakababy na yan, nice one. Ito pa, patanawan tayo. Tulak tayo patanawan, tito. O, stop tayo dito. Mix tayo, ha? Likod pa. Harap, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Dito pa. Putang ina mo, tinututukan ako. Ina mo. Pasok pala. RD tayo, wait lang. Reset tayo, reset. Bitaw MH, tang ina mo, tinututukan ako ya. Sa akin naka-FF yung mga hitter nila. Tara pa pula. 3, 2, 1 pa pula. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Tara, tulak na. Problema. Galaw na. Oh, 3. Galaw na. Bihin nyo na agad yung mga problema, tito. Up. Bihin nyo na. Rekta na po ay paano, ha? Panok. Rekta na panok. Panok na. Labas na dyan. Ito, filteran nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Palag pa. Huwag nyo papasukin. Palag nyo. Okay, palag nyo pa. Pasok pula namatay, ha? Pasok pula. Pasok lang pula. O, Nimrod pa daw. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na Nimrod. Pasok lang pula. Recover tayo doon. Dali, pasok pula. Pula. Pasok pula. Marami pa natitira tito. Sila ang. Sila Mirna, sila Ate Mirna. Dali. Papula nga. Recover tayo. Pula. Pasok pula. Pasok pula muna. Asan si boss? 3, 2, 1, tara, tulak nyo na, clashing na. Dali, abante. Hanap pula, tito, hanap pula. Huwag kayong mag-iiwan ng natitira dyan. Umuubos yan. Tulak nyo na pa si patanawan. Tulak nyo patanawan. Tumbambakal naman. Palag pa, abol. O, balik tayo pa, QC. 8, 7, 6, 5. Birador mo na, 4, 3, 2, 1. Dikitan nyo na, pwede na birador. 1 up, 2 up, 3 up,
4 up, 5 up, 6 up. Sige, tulak nyo ba, tulak nyo ba, tulak nyo. Nimrod naman, Nimrod. Nimrod pa, Tito, Nimrod pa, Nimrod pa. Apa ko, Mama Di, apa ko. Putang ina mo, nagsabay kami. Sige, palagpa, pasok lang pula. Pasok pa pula, pula. Tara, makro ko. Makro pa. Sige lang, Mama G. Thank you. Conresyo, 3, 2, 1, tara, patanawan ulit. Tanawan ulit. Tulak nyo na to, Tito. Tulak nyo, patanawa. Patumbang bakal, pa Phoenix base. Eto na, problema. 1 up, 2 up. Wag kayo, gigilid. Tulak nyo lang. Tara, tumbang bakal na. Hydro. Hydro pa, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, Yan palikod 7 up, palagpa, likod pa, burat. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Putang ina mo, double race. Yan Ito pa, pa nga, Phoenix, tumbang bakal naman. Harap likod, tumbang bakal. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Sayang. 5 up, 6 up, 7 up. Pasok blue namatay, ha. Pasok blue. Ito pa yung AST, pakipansin. Pasok blue namatay. Tara, Pablo tayo. Pablo. Galaw na agad dito. Pabilis galaw. Pablo. Sige lang. Pasok blue. Dali, pabilis galaw. Nabutan tayo. Palagyan 3, natin. 2, 1, baba na, palohay, yung kumandya. Dali, paangat tayo, paaperay. Okay, tulak nyo, angat na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Phoenix pa, 5 up, 6 up, 7 up, hanapin nyo Epes na baby. Nice one. Makro pa. Ito pa, dito, makro. Pesto, tumbang bakal pesto. Tumbang bakal. Makro muna, MH muna kayo, MH. 3, 2, 1, tara, aperay tayo. Hindi lalabas yan dyan. Tangina, dyan lang sila, hanggang mamatay. Makro ko lang. 3, 2, baba. Harap likod. Tara, Pablo. Blue sila, Pablo. Papasi. Angatin nyo, slow. 1 up, 2 up, 3 up. Sige, abante. 4 up, huwag kayo magtira balik. 2, abante nyo, abante pa. Likod pa. Harap palikod niya. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 Pagagod, dami. up. Pasok blue namatay. Pasok blue. Namatay. Pasok blue. Pasok blue lang, tangina oh. Ano? Habol pa? Pukingin na nyo. Ito, pagtanggol nyo ako. Pwede na mga si Carter. Nice one. Abante nyo dito. Hindi ako Yung baby reso na pa. Epes, Ang gago patay. May Epes na baby ah. Patay. Pansinin nyo. Nice one. Thank you, boss. Pasok lang blue. Pa-copyright tayo. Makro ko lang muna. Relax tayo. Gago na ako. Nararatel ako. Sorry. Kaya medyo mabilis yung galaw. Tito ah. 3, 2, 1, tara, pa-copyright. Kumanti P7 to yan. Mabilisan. Tumbang bakal na. Angat na. Bihin nyo na yan. 1 up. 2 up. Panok. Kaya angat nyo, panok. Kabulin niya yung baby na Epes na yan. Nandiyan sila. Yan na. Filter. 1 up. 2 up. Pakiharap yung baby na Epes. Nasa nuk. Nuk pa. Ako mag-ireso kay Pap. Kaya angat pa. Putang ina mo, di umabot. Palagpa. Likod pa. Ripos naman. G2. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Ay, putang ina mo. Namatay ako. Isa mo, Cody. Gago, hindi ako si Dick. Parang Sige lang, boss. Pasok pula. Sige lang, boss. Wag ako. Pasok pula. 8, 7, 6, 5. Bitaw agad damage ha. 2, 1. Abante na dun. Sa pinanggalingan pa dito. Abante na. Makro ko. Pa Phoenix base tayo. Eto baba. Nimrod. 1 up. 2 up. Nice one cancel. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Boss. Tara pa itong pambakal. Yeah. Ay, dito yung dalawa yun. Ayan oh. Putang ina.
Ay, hindi yan, boss. Yung may badge. Tara, aperay. Baka may extra kayong archer, pengi kami sa party ni Boss Rick. Pa-easy lang. Baba. Aperay lang, aperay. Baba na. 1 up, 2 up, 3 up, Ang ina mo po. 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na Nimrod yan. Dikitan nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Pasok blue namatay. Pasok blue. Angat tayo pa blue. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yung problema. Likod pa. Likod PSG. Harap likod. Slide. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Sige, palag nyo, tito. Palag nyo pa. Nice one. Pasok blue. Pasok blue namatay. Pasok blue. Ilang seconds pa yung mga patay dyan? Pasok blue. Uy, blue daw. Pasok blue. Wait lang. Okay, bababa. Yeah. Pasok blue. 3, 2, 1. Tara baba. Dikitan nyo na to, Nimrod ah. Yung iba dyan, itabol na tito. Dikitan nyo na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sabi ko sa inyo, itabol na iba dyan eh. Sige, palag pa. Problema naman. Pa-generator. Pasok blue naman tayo. Likod nyo. O, likod pa daw. Burat. 1 up, 2 up, Ayan pa yung Phoenix, 3 up, pre. 4 up, Phoenix pa. Kaliwa slide. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Pasok lang blue. Utang ina mo, nag-miss yung ratio ko kay Dawan. Pasok blue. Nararatel ako. Pasok blue, dali. Andiyan pa kayo sa baba. Bitaw MH. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Babaan nyo. Letra pa dyan. Panok na. Diretso nyo na panok. Panok. Kanan. Angat. Ayan, sanok na. Ito, nok ya. Hello, ya. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sige, palag. Wala na. Inubos nyo na. Ayan pa. Makro ko lang. Bitaw MH po. 3, 2, 1, tara baba. Pwede na to, Birador. Dikitan nyo na, Birador. Pwede na yan. Pwede na nga ni. Sila kurap, Nimrod. 1 up, filter. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Pasok lang pula. Oo. Pasok pula. Nag-over tayo agad. Dali. Pula. Nice one. Nalalaglag yung baby. Hindi nakakareso. Pasok pula. Pula, dali. Para isang buga tayo, tito. Kailangan ko kasama na makapal. Bitaw MH. 3, 2, 1. Tara, Patanawan ulit. Ayun na, PSG. Hanapin niyo yung baby Lepes. Pasok na. Ay, yung pasukin. Imbornelable kayo. Imbornelables. Likod pa, Nimrod. 1 up, Buti nga. 2 up, Ako. 3 up, 4 up, 5 up. Nimrod pa ha. Likod. Pasok pula ulit. Pasok pula. Pasok pula agad. Pasok pula. Wala mag-o-preso, tito. Please lang. Ngayon lang, pa favor. Salamat po. Shoutout ko na lang kayo mamaya. Tara, bitaw MH. 3, 2, 1. Baps nyo si Pap, oh. Mama G, pa-baps si Pap. Habol na. Sige na, paano na pa Patumbang bakal. Tulak nyo, Phoenix. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, So, 8 up, meron sa 9 likod. up. May nakalus. Nimrod pa ya. Palagan nyo. Pula pa. Likod pa, Reapers. Likod pa, Reapers ya. Pakipalagan po. Pakipalagan. Pasok lang pula.
Pasok lang pula, pasok lang pula, pasok lang pula. Pula, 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 pasok sa pula, pasok sa pula. Pasok pula, pasok pula, pasok pula, pasok pula. Sorry, Tita Icy, na double dead kaya ata. Bitaw image po, bitaw image, bitaw image, bitaw image. 3, 2, 1, tara, patumbambakal ulit, patumbambakal. Ito, PSD, yap. Tulak nyo na, invulnerable pa kayo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Sige, palagpa, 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 palagpa. Hanggang Nimrod naman, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. O, balik blue. Ay, balik pula. Balik pula, balik pula, balik pula. Pag na-clear na, balik pula. Tara, pasok pula. Pasok pula, boss. Pasok pula, boss. Pasok pula, boss. Pasok pula, boss. Pula muna tayo, pula muna tayo. Dito, hindi tayo pwede magpaisa-isa ng ano. Bitaw MH, 3, 2, 1, tara, Reapers. Balik tayo, pinanggalingan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Angat, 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 angatin nyo! Angatin nyo po. Pakiangat po, pakiangat po. Pakiangat po. Angatin nyo po, angatin nyo, angatin nyo, angatin nyo, angatin nyo. Angat, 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 angat. Pasok lang pula, pasok lang pula. Nice. Pasok pula, pasok pula. Pasok pula, pasok pula. Pasok lang pula, pasok pula, pasok pula. Dali, recover tayo dito. Ang dami namatay, sorry akin. Babs muna tayo. Tingin sa likod ah. Saan si Boss Rick? Ito, Reapers. Phoenix, SD base. Likod. 1 up, 2 up, tulak nyo, 3 up, Nimrod pa yan, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, o balik pula, balik pula. Reso patay kung may marireso. Wala ako na reso, peace, tinayawa. Pula, pasok pula tito, pasok pula, dali. Antay, oy, wala pa ako sinasabi. Wait lang. 3, 2, 1, sige, tulak na natin. Phoenix pa. Pa-QC ay paano? Patanawan, Burat, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. O, panok tayo. Likod 11, 6, 5. Dikitan nyo. 4, 3, 2, 1. Pwede na Nimrod dya. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Hili, putang ina mo, nagmimiss yung reso ko. Pasok pula namatay, dali. Balik tayo, portalan pula. Balik portalan pula. Pasok pula namatay. Makro ko lang, makro ko lang. Makro lang. Yan, Nimrod ah. Nandun na yan. Taas. Sige, 3, 2, 1, tarabante. Tumambakal ulit siya. Angatin nyo na. Pwede na yan. 1 up, 2 up. Huwag ka magulo. 5 up, 6 up. Sige, tulak nyo pa, tulak nyo pa. Mamaya na kayo manggulo. Wag, layo nung in-slide ko. Okay, palag pa dyan, palag pa, palag pa. Palag nyo pa, palag nyo pa, palag nyo pa. Pasok ko lang namatay. O, makro ko lang, dali. Dito lang tayo. Raw image. Macro, hello, macro. Macro, macro. Patumbang bakal tayo. In 3, 2, 1, tara patumbang bakal. Tumbang bakal muna. Tumbang bakal, ito na Burat. 1 up. Filteran nyo. Tulak nyo na, manipis lang yan. Tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo. Ya, pakitulak po. Pakitulak po. Pakitulak. Patumbang bakal. Tumbang bakal. Diretso na, patumbang bakal. Diretso patumbang bakal, diretso patumbang bakal. Diretso patumbang bakal. Tumbang bakal. Ay, putang naman, di na reso. Paperay tayo ha. 3, 2, 1, tara paperay. Aperay po, aperay. Yung mga namatay na hindi nakasunod, pasok kayo ng blue. Sunod kayo dito, aperay tayo, aperay. Dito naman yata sila nagka-clashing. Tara baba, pa-center. Patatlong bilog, pa-Mickey Mouse. Eto, pa-Mickey Mouse, 1 up. Tulak nyo, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Pakitulak po, pasok blue namatay ha. Burat pa, burat pa, burat pa, burat pa. Burat pa, burat pa, si ay ano, nice one. Burat, dikitan nyo Burat, dikitan nyo Burat, Burat. Pwede na to. Pwede na yan, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, palag pa. Pasok blue namatay, pasok blue, pasok blue. Pasok blue, angat pa blue, angat pa blue, angat pa blue, tito. Tara, recover tayo, angat pa blue, angat pa blue.
Angat pa blue. Ito, Phoenix. 1 up. Tulak nyo. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Hanggang pa Phoenix base. Sige, tulak nyo pa. Tulak nyo pa. O, wala na. O, dito lang. Macro ko lang. Wala. Wag na. Wala na dyan. Wala na. Pasok blue po, namatay. Di pahingin ang tubig. Pahingin tubig. 3, 2, 1. Tara pa Phoenix base. Phoenix base tayo dito. Dito tayo kanan. Aperay. Angat nyo ah. Wala. Age, tulak nyo na patumbang bakal. Tara, paling tayo kanan. Papasi kanan. Paling. Papasi po. Ito, clashing o pinanggalingan. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Gago, walang mareso. O, pasok blue namatay kung may namatay. Macro ko, bitaw MH. Bitaw MH. Wait lang tito ha. Hanapin ko lang yung Phoenix. Pinsang papasok. Wait lang dyan. Wait lang dyan. Tingin lang kayo sa likod dito ha. Ikot camera. Nagpa-green. Saan yung green nila? Hindi. Dito lang. Tara pa Aperay. Ito likod pala. 1 up. Report nyo. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Ay, Phoenix Phoenix dyan, pa. likod. Burat pa. 1 up. Putang ina mo. Namatay ako. Tangina mo. Nag-blink ako sa harap. Pasok blue. Naubos tayo doon. Sorry. Report nyo. Pwede kayo mag-mic. Pasok blue. Kayo may iya. Pwede kayo mag-mic. Bitaw MH. 3, 2, 1. Tara, tulak pa Aperay. Gamit yung ball. 1 up. 2 up. 3 up. Tulak na pa Aperay. O, baba. Nimrod. Reaper, sitable. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Ako sa pop. 5 up. 6 up. 7 up. Tang ina mo. Ginagawa ng resto. Sige lang, palagpa dyan. Pasok lang blue. Pasok blue na hindi na reso ah. Macro ko lang. Sana yung Phoenix? 3, 2, 1, tara dito. Mickey Mouse. Burat mo na. Baba daw, likod, harap likod. Sorry, 1 up. 2 up. 3 up, nice one. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up, para palikod, harap palikod. Pak Mickey Mouse. Tatlong bilog ya. Ito yun oh. Macro ko. To. Ito pala sa angat. Angatin nyo. Portalan blue. Sige lang, boss. Dito muna tayo sa burat. Palag nyo na lang. Ang dami kasing nagdilibot. Huwag muna kayo maglibot ya. Sama-sama lang tayo. Pasok blue. Ang problema. Bihin nyo na agad yung mga problema. Bihin nyo. Ako magre-reso. Wala na ma-reso. Dali, recover. Ayan na. Na kayo. Phoenix. 1 up. Bulakin. 2 up. 3 up. 4 up. Slide. 5 up. 6 up. 7 up. Palag. 8 up. Sige, Phoenix pa. Palag pa. Oh, wait lang. Base muna tayo. Wala mo na papasok. Age, palag pa buhay dyan. Papasok kami ng blue. Dali, recover tayo. Bitaw image po. Bitaw image base. 3, 2, 1. Pasok blue. Yung mga nasa base. Pasok blue. Dali. Tulungan natin sila doon. Nasa na? Nasa baba. Yung burat nasa baba. Ayan. 3, 2, 1. Baba na sa burat. Baba sa burat. Baba sa baba. Babay nyo na. Baba. 1 up. Sige, babayin mo ako. Agad 3 up. mo ako. 4 up. Tara. 5 up. 4 up palikod ha. Baka may malilikuran tayo. Baba tayo dito. Macro ko lang. Tito, baba na kayo dyan. Bitaw image po. 3, 2, 1. Tara pa dyan. Ito pala. Phoenix. Kanang kaliwa. Pesto. Filteran nyo. Mas tip dyan. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Angat na. Angatin nyo. Angat na. Nice. Angat. Pasok blue namatay. Tanga ka, pre. Meron pa sa likod ah. Likod pa daw ha. Likod pa. Nilalaro kami. Pasok blue, dali. Pasok blue. Nice one, wala sa top 10 yung baby. Thank you, Lord. Tara, pa-aperay. 3, 2, 1, tara, pa-aperay tayo, pa-aperay. Aperay po. Aperay. Aperay, draw po. Pabakal. Wala akong sinabi bumaba, yan nyo yan dyan. Pabakal tayo. Nawala na naman yung clashing kasi tito. Likod niya, ah. Kakat na kayo, likod. Harap likod. 1 up, 2 up, 3 up,
4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Sige, palagpad yan, palag na, aperay. Pasok blue, namatay. Okay, pasok blue, namatay. Pablo. Nice one, pasok. Balik tayo portalan blue, tito. Balik. Sorry, hindi ko kayo mayaan eh. Putang ina, inaalagaan ko yung MMR ko eh. Patinsya na. Sige lang, up ako. Dali, pasok blue. Dikit kasi yung laban namin ng Epis sa Phoenix. Sorry po. Bawi na lang sa ibang war. Tara, happy Rai. Papi din. Baba, Nimrod. Baba, Nimrod. Bihin nyo na mga problema, tito ah. Eto na, Phoenix. Salubong na. Huwag na kayo kumaliwa. Putang ina mo, kumaliwa pa. Salubong nga eh. Reapers pa likod. May Reapers. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, palag, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Sorry, tito Pat, nareso kita. Pasok lang blue. Pasok blue. Pasok blue. Pasok blue. Dali. Pasok blue. Recover tayo. Dito tayo manggagaling sa bypass sa shortcut. Dali, pasok blue. May lumalaban pa ba doon? Pasok blue po. Pasok na blue, dali. Wait lang, dito tayo manggagaling sa tatlong bilog. Sige na nga, babayin nyo na. Baba na. Babayin nyo na, okay na yan. Phoenix at saka ano, Phoenix pa kanan, wag na kayo kumaliwa kasi tulak nyo na lang itulak. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Unahan lang naman yan eh. Likod pa si Chill, aray ko. Sige pa, palag pa. Pasok lang blue. Bihin nyo yung mga problema, tito. Bihin nyo. Gago. Para Matama. Kasi mo. Pasok lang blue. Pasok blue. Angat na kayo dito. Tapos pa-report na lang ako, meron pa dyan. Angat kayo dito, tito. Angat dito. Pupunta tayo sa Burat kakaliwa tayo in 3, 2, 1, tara pakaliwa. Baba. Babain nyo na. Clashing, Reapers. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up. Balik blue. Reso patay. Balik blue. Balik blue ang puta. Pasok blue, hindi na reso. Dali, angat tayo dito. Sana naman to nag-flashing. Tara, magpapabakal na. Itong pambakal. Bitaw MH po. 3, 2, 1, tara. Dito. Saan yan? Sige, boss. Ikaw na bahala. Pinatay ka, boss. Pasi daw. Kindred. Patay na. Patay na pala. Pinatay ni Icy. Kaya tumbambakal na kayo mga nauna dyan dito pa tumbambakal. Ay, bumaba. Sige, laruin nyo na lang dyan sa baba. Laruin nyo sa baba. Likod nyo, Burat dito sa tatlong bilog pwede nyo napuntahan. Tatlong bilog. Bitaw MH, ito na. Likod nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 9 up. Gago, wala na yung PSD. Pasok blue. Dito. Pasok blue. Makro ko. Gago, hindi pa hitable. Saan pa yung nagpupunta? Blue nga eh. Gago. Kinig kayo Nawala namin yung Epes. Baby. Ay, andon yun. Balik kayo sa blue. Image tayo. Nasaan boss? Sa TH yun? TH yun, boss? Iikot Sa TH yun? Tara, pa-TH tayo. 3, 2, 1, Reapers sa baba. Tara, baba na. Babayin nyo na. Ito pa yung Burat. Burat pa Reapers muna tayo, tito. Kakapasok na ng Burat. Ayan na, pasok. Angat. Pasok. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Sige, angat pa. Pasok lang blue. Sige, likod pa nyo pa, Burat. Palag pa dyan. Pasok lang blue, namatay Pasok blue. Yung problema naman, bihin nyo na agad, mga EPS Bihin nyo na agad. Yung mga Burat, ay problema. Burat ako ng Burat. Okay. Baba, Nimrod Pasok blue. Dali, pakapal tayo. Tumakbo ako. Takbo mo, boss. Epes ko. Nasa baba dik Sige, boss. Ako, boss. Copy. Dali, pasok muna blue. Pakapal tayo. Ang dami namatay. Copy. 3, 2, 1, tara pa Nimrod tayo. Tulak nyo pa. Baba. Wag nyo pansinin yung Burat. Dito muna tayo sa TH. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Hanap pula. Likod pa. Likod pa, Burat naman. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up,
12 up. O, pasok blue. Pasok blue. Tara, kuha tayo center. Kuha natin center. Para hindi tayo magano mamaya. Kuhanin muna natin to. Ito, Ang problema yun. Di, problema kanan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. O, kunin nyo center. Kunin nyo center. Mabilisan lang. Dali, rebay. Bitaw MH. Yan, kanan. Okay, likod pa. 1 up, 2 up, 3 up. O, PSG. Palagyan nyo. Akin si Pap. Palagyan nyo. Palag pa. Ay, ito pa, burat pa. Kingin na mo. Sige, palag nyo pa. Palag, putang ina mo, hindi na reso. Ito pa, PSG. Si Carter. Nice one. Kainin nyo. Wah. Huwag kang magulo dyan. Kukumando ko eh. uy. Ang oras lang naman. Kunin nyo na yan. O, punta ng green. Pasok green. Namatay pa ako dun. Yan pa yung problema eh. Sige lang, boss. Pilit nyo lang kung kaya mapilit. O, tara. Green na kayo. Balik na yung portalang green. Ayan pa. Di na natapos. PSG likod. Sayang PSG promise. pa daw. Tapa green. Ayan, hawa mo pala. Nice. Nasaan eh? Iba ba't naubos party namin? Na-DC. Okay. Sige, palag pa dyan. PSG. Palag nyo pa sa PSG. Dito, palag nyo pa. Palag pa dyan. Palag pa. Pasok green na matay ah. Pasok green. Ito pa yung mga sink archer ya. Pwede nyo ano yan. Patay ako Green dito. tayo ah. Sabi ko ni. Rekta tayo pa green. Green muna tayo. Recover tayo. Sige, Green muna. dito na Kalat-kalat na tayo, Tito. Wait lang. Wala mo nang gagalaw. Gago, sinaway na ako asawa kong ingay ko daw. Tara, green. Alay, na ano ako, boss. Nararatel ako. Bitaw MH. Wait lang. Wala pa. Wait lang. Macro lang muna. Wait lang. Uy, magpapatakbo ko. Wait lang. Bitaw MH. 3, 2, 1. Tara SG. Pababa. Dito macro. Kaliwa. Abante nyo. 1 up. Angatin yan. Slide. 2 up. 3 up. 4 up. O, baba. O, pakaliwa naman. Ito. Panok. Ito pa. PSG. Tulak na. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up pa center. Tulak niyo pa center. Ako magreso sa Xiaomi. Nice one. Nice one. Sa pasok ka green, Mama G. Bitaw ko MH. Tara macro ko. Ay, gago na cancel. Tara macro ko mga tito. Macro ko tito. Oo, ito. Pabalik na kami dito. Aling Ayan, ako. kita na kita. Pasok green ng mga namatay po. Wait lang. Ito MH, 3 to 1, tara pati H nga. Pati H, strippers, 1 up. Walang MH yung iba dyan. 2 up, Nimrod, 3 up, 4 up, tulak nyo, 5 up. Problema, pakibiyahin na po. Pakibiyahin na, dinikitan na kaya. Hindi nyo pinapansin. Nabiyahin na yan, oh. Sige na, tulak pa. Akin si Pap. Phoenix, ah. Phoenix pa baba, galing lawa. Tulak pa. Okay, palag pa, likod pa, Nimrod. Pasok green na matay. Paiburat. Ay, gagawin. Nabul ako. Pasok green, dali. Pakapal tayo dito, ah. Sabay-sabay papasok po. Hindi, sabay-sabay papasok. Pakapal, hindi makakapasok to. Macro ko lang. Sabay-sabay tayo bomba. Bomba na. Dali, pasok green. Pasok green. Bitaw po MH. Bitaw MH. 3, 2, 1. Tara pa, palawa. Abante na palawa. Abante palawa. Patuloy. Kaya harap palikod ha. Pagka naubos niya, harap likod. Pagrasa. O, baba na. Pakanan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. O, kanan. Kanan, pati H. Tulak nyo. Wala ko sinabi filteran. Tulak nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ako sa IC. 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Sige, baba pa, pagras pa. May natira pa yaw, pakipansin po. Yung kurap. 1 up, 2 up, pagras. Wala, Mama G. Pasok green. No, balik na kayo dito. Macro. Balik sa portalang green. Balik sa portalang green. Reapers, nakita nyo na. Tagal nyo gumalaw yan. 3, 2, 1, tara, balik likod. Bitaw MH, balik likod. Dali, palawa. Lawa muna. Wag mo na pansinin yung sa slide. Tulak mo muna palawa. O, wala na. O, 3, 2, 1, tara pa slide.
Angat na pa slide. Patuloy. Angat, patuloy. Angat. Tulak nyo na. Tuto. Tito. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Gago namatay, hindi Six up. nakalipad. 7 up. 8 up. 9 up. 10 up. 11 up. Literal. Palag pa. Sige lang, boss. Sorry, akin. Palag pa dyan, ha. Pasok rin. Putang ina mo. Matay pa. Sige lang. Napilteran tayo dun. Gago, si Bangis, 181 kills. Pasok, green. Pasok green. 7, 6, Padayan. 5. Sige lang, bitaw MH. Sabante na. Hanap pula. Pasipi. Hanap pula. Saan? Ito, Center sa yung- iba, boy. Ayun o, babaan nyo pag-rest. Babayin nyo muna. 1 up, Kalat. 2 up, Ang kalat 3 up, niya. 4 up, Sabog, oh. 5 up, 6 up. Mama G, naka-on ka? Sige lang. Re-raise ako eh. Pasok rin ah. Sige, ubusin nyo na yan. Nasa center yung PSG. O dali, macro ko. Pasok green. Balik tayo dito. Portalan natin dito. Balik tayo dito. Recover tayo dali. Ang dami na iwan. Wag nyong iwanan yung mga member nyo na walang image. Pitikan nyo. Tigda 2 EPS naman to. Mabilis naman cooldown dito. Babi ako. Dali. Macro ko lang. 5 minutes ah. Papa-center tayo. 3, 2, 1, tara pa-center. Pa-center. Huwag nyo napansinin yan. Center na. Ito na oh. Deny natin to ah. Pa-after. Deny nyo. Tori na. Isa na lang yan. Center tayo. Deny nyo. Tara, magpapanok tayo. In 3, 2, 1, macro ko panok. Bitaw lang ng image. Huwag kayo magpapaubos ng image ah. Angat. Wala akong vision eh. Hanapin na lang natin. Tama pala. Sige, angat panok. Wala. Ito pala oh. Wala. Ito pa. Patumbang bakal naman. Paling kanan. Pa-G1. O patumbang bakal. Pa-Aperay. Macro ko. Dali, galaw agad. Macro ko muna. Saan yung clashing na naman na to? Hanap na naman tayo na ito. Bitaw image po. 3, 2, 1, tara baba. Dito tayo, macro. Pakalnan. Diretso pa center to, tito. 5 minutes lang tayo. Alagaan na lang natin yung panalo, ha? Para may medal. Ayun na, 1 up. Kaliwang side. PSD, kaliwa. 1 up. 2 up. 3 up. Tulak nyo. 4 up. 5 up. Ako mag-resign po. 6 up. 7 up. 8 up. Sige, palagpa yung problema. Pakibigay na po. Pasok green lang namatay. Pasok green namatay. Pasok green namatay. Dali, balik tayo portalan. Ubus na yan. Balik na portalan. Ito pa, Nimrod. Filteran nyo. Sige, kaliwat kanan. 1 up. 2 up yung nasa portalan. Balik. Punta na po ng TH side. 10 side. Bagal ko tumira. Wala na akong tubig. Gago. After dyan dito, balik kayo dito ah. Pasok green namatay. Pasok green. Tangina, sa TW pala ako makakalamang sa Resuan eh. Dali. Pasok green. Yung center natin, kailangan natin manalo. Wala tayong pang-akse. PTK MH. 3, 2, 1. Pa-center. Wala akong sinabi pa kanan. Pa-center. Center. Tulak nyo. Ito, kanan. Kanan, papa. Kanan. Palupasi. Sige, bante. Gago, nakalubog na ako, bro. Harap kanan naman. Uy, dito kanan. Puta, ba't nagpa-center kayo? Pwesto. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Ako sa pop. Pasok ulo namatay. Ito pa, PSD, pwede na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, blue, pasok blue. Dali, baba na kayo dito. Ito pa, PSD pa, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sige, tulak nyo, Birador palikod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Ayan pa yung problema. 6 up, problema pa, bihin nyo na. 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. O, balik pa center, macro ko. Likod pa, Nimrod. 1 up, 2 up,
3 up, 4 up, 5 up, Reapers, 6 patay up, ako. Wala akong 7 up. O balik kayo portalang blue ah. Pasok blue namatay ah. Pasok blue namatay tito. Pasok blue, pasok blue. Ubus tayo. Pasok blue, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Pasok blue, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Pasok blue po, pasok blue, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Itaw MH, 3, 2, 1, tara baba na, baba na, baba na, baba. Babain nyo na. Babain nyo na, babain nyo na, babain nyo na, babain nyo na. Babain nyo na, babain nyo na. Pa-center ah, pa-center. 2 minutes, 2 minutes. Ilang percent? Nice one. Pakaliwa, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Macro ko lang. Macro ko lang. Ayan pa, Phoenix. Phoenix pa, Phoenix pa, Phoenix pa likod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, Ayan pa 7 Nimrod. up, 8 up, 9 up, Meron pa sa 10 likod. up. Ito si Carter naman, si Carter. Putang ina mo, inabulo ko ng mga gago. Ayun yung ano nila, Epes na baby. Pasok green, pasok green. Tang ina nyo. Gago lamang pala si baby, may kills siya. 3 na yung tuldok niya. Pasok green. Tara pa center. Kaliwa, papa, kaliwa. Ito pala, ito, 10 side, 10 side, 10 side. 10 side, 10 side, dabulin yan. Ito, magka-clashing PSG. Ito, kanan, walang sa center. Nag-blink ako. Nag-center na. Ba't kayo nag-center? Ito lang oh. Low, low, low. Low ano lang, low MP. Pareso ako. Ako, boss. Oh, pasok green. Tara, punta sa center. Punta sa center, punta sa center. Oh, walang titira, Torre ah. Dito lang, macro ko lang. Di, 40 seconds na lang naman. 3, 2, 1, tara dito, patatlong bilog, patatlong bilog, patatlong bilog. Ito na, Phoenix. Tulak nyo na, Nimrod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Rico. 5 up, Wala akong 6 nakuha. up, 7 up. PSG pa, burat pa. Sige, palag pa dyan. Palag nyo pa, palag nyo pa. GG. Nice game. Gago, panis yung archer natin. Oh. Yun lang. Panis yung archer natin. 205 tas 12 deaths lang. Nice di po. Salamat sa mga nakikinig. Putang ina. Lumamang pa rin siya. 3 ano na siya, butones. Tatlong botones. Yung rank. Oo, boss. Na may ano siya, may kills. Mababa pa yun. Tang ina mo, lumamang 200. Yan nga natin ang mga MMR. Uy. Dumikit. Tumikit yung baby ah. Ay, gago, lumamang nga ng 200. Oo, 200 nilamang. Okay bang, mahirap pa huli na yan.